ס'איז דא א שטיקעלע אין ספר חלקת יהושע פון ביאלער רבי, זאגט ער אזוי, ס'איז דא אין פרשת ויחי דער שטיקל, העשו והגידו לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, זאגט ער אזוי, יקרא איז א לשון פון תפילה, און די טייטש פון דעם פסוק איז אז אלע זאכן וואס א מענטש האט געדאווענט, האספו ואגידה לכם מיינט אלע זאכן את אשר יקרא, עס נעמט זיך צאם אלע תפילות וואס א מענטש האט מתפלל געווען, באחרית הימים וועט אלס נתעלה ווערן, אלע תפילות וואס ער האט געדאווענט וועט ארויף גיין למעלה. און ער זאגט אז דאס איז פשט, שטייט אין מדרש אז אין מצרים בשעת די גאולה נגאלו כל התפילות, אלע תפילות וואס זיי האבן געדאווענט און געוויינט זענען נגאל געווארן. שטייט אין מדרש, ער ברענגט א מדרש תפילה לנו כיעטוף, דאס איז א לשון פון א לבוש, לפני השם ישפוך שיחו, אזוי ווי שפיכות בפעם אחת, אזוי אויך אין איין מאל איז נתקבלו כל התפילות. יעצט מ'דארף עס פארשטיין וואס ס'מיינט, און פארשטיין וויאזוי ס'ארבעט. ס'דא א זוהר הקדוש, איך האב אמאל געפרעגט די מראה מקום אויף דעם, כ'האב געטראפן, נישט געוואוסט די מראה מקום, אבער יעצט געזען, די מראה מקום איז א זוהר הקדוש אין פרשת פקודי, רמ"ה עמוד ב', שטייט אין זוהר הקדוש פרשת פקודי דער דער קלארע זאך, אז א מענטש וואס האט געדאווענט און ס'איז נישט געווען אויסגעהאלטן זיין דאווענען אינגאנצן, נישט געווען די בעסטע וואס ס'דארף זיין, איז די דאווענען ווארט, ס'איז דא ביי איין רקיע און ס'ווארט, ווען ער טוט תשובה, ווען ער דאווענט א ריכטיגע דאווענען, דעמאלס שלעפט עס מיט אלע אנדערע תפילות אויבן, בפירוש'ע זוהר, און צדיקים בעלי רוח הקודש די גאר פריערדיגע תלמידי בעל שם האבן שוין געזאגט אז דער זוהר הקדוש איז נישט נאר אויף תפילה, איינע פון די מקורות איז טאקע אין די ספר ראשי בשמים דא פרשת מצורע, ער ברענגט דעם זוהר און ער זאגט קלאר אז ווען א מענטש האט געלערנט תורה שלא לשמה איז ווארט די תורה שלא לשמה ביי יענע רקיע, און שפעטער ווען א מענטש לערנט תורה לשמה איז דעמאלטס גייט אלע, כאפט זיך מיט אויך די אלע תורה שלא לשמה עס גייט ארויף. ס'איז א באוואוסטע יסוד אבער דאס איז א זוהר הקדוש וואס דאס שטייט אין פרשת פקודי דעם יסוד. די ראשי בשמים טייטשט עס אריין אז זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו והובא לכהן מיינט אז עס איז דא תורה פון דעם מצורע, דא תורה פון דער איד וואס וואס ער טויג נישט, ביום טהרתו ווען ער ווען ער איז בסדר גמור דעמאלטס איז די גאנצע מעשה והובא לכהן, דעמאלטס גייט אלס אלס ווערט נתעלה. אין יענע סוגיא, באלד דארף מען, מען דארף באמת זוכה זיין, מען דארף לערנען די סוגיא און פארשטיין ווי אזוי ס'ארבעט, וואס איז עפעס א מין א מין זאך דאס, עפעס א מאשין, ס'כאפט זיך מיט א טרעמפ, ווי אזוי ארבעט דער זאך? אז תורה שלא לשמה איז א פראבלעם איז דאס א פראבלעם, אז אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, ווי אזוי גייט דאס? ס'איז זייער אינטערעסאנטע זאך, ס'איז מעלה די אלע תפילות, ס'איז אלטע ווערטער, מען דארף נאר האבן אביסל אביסל אמאל א שייכות מיט הבנה צו צו אזעלכע סארטן זאכן, אבער דער די ווערטער האט א שטארקע שייכות מיטן פארשטיין דא א ענין פון מצרים, א נקודה פון דעם גאנצן גלות וגאולה, ס'איז זייער יסודיש. אידן זענען געווען אין מצרים זענען זיי אין א געוואלדיגע מיצר, זיי זענען אונטער די מצרים, זיי קענען דאווענען אבער אבער ס'איז נישט געדאווענט. די דער אור החיים הקדוש רעדט דאך וועגן דעם אין פרשת שמות, אז די פשט איז אזוי, די סיבה זיי זענען נאכנישט נגאל געווארן, איז די פשט איז ווייל זיי האבן געדאווענט, אבער זיי האבן נאכנישט דערהערט וואס זיי האבן געדארפט דערהערן בשעת זיי האבן געדאווענט, איז האט עס נאכנישט געקענט פועל זיין דער דער גאולה, עס האט נאכנישט געקענט קומען די גאולה. ווען אידן האבן דערהערט אז זיי זאלן דאווענען אזוי ווי א איד דארף דאווענען, דער צער פארשטייט ער איז צער השכינה, ער פארשטייט אז בעצם איז נישט א גשמיות'דיגע זאך, ריכטיג ער איז חווה, ער ער שפירט, ער האלט מיט מיט דעם צרה פון זיין קוק ווינקל, אז ער איז א גוף, און ער האט ער האט פראבלעמען, ער האט חובות, ער האט בושות, ער האט אהין אהער, ער האלט מיט מיט די פראבלעם אויף דעם אופן, אבער אין די שורש פארשטייט ער אז נישט דאס איז די פראבלעם, דאס איז די וועג ווי אזוי דו האלסט עס מיט, די פראבלעם איז אז ס'איז דא א חלק אלוקי ממעל ביי דיר וואס איז במצוקה, און דאס דארף ארויסגיין, די שכינה איז בצער און פאר דעם ביסטו בצער. און דו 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 בעטסט און דו דו ביסט מתפלל צו די אייבערשטער אז דער נשמה זאל דערהערן וואס ער דארף דערהערן, ס'זאל ארויסגיין פון די אלע מצרים, דער דעת זאל אריינגיין ביי דיר און זאלסט קענען נגאל ווערן פון די מצב. דאס איז די. סדר, די תהליך, דאס וואס עס שטייט אין די פרשת שמות, אז זיי האבן געדאווענט, און זיי האט נאכנישט מצליח געווען, נאכדעם האבן זיי געדאווענט ותעל שועתם, ווען זיי האבן געכאפט ווי אזוי מען דארף דאווענען, איז דעמאלטס געווען ותעל שועתם. יעצט איז איינמאל א מענטש האט יא געכאפט, ער האט יא דערהערט עפעס א דערהער וואס ער האט קיינמאל נישט געכאפט, ווי אזוי ער דארף זיך מתייחס זיין צו זיין צרה, און ווי אזוי ער דארף דאווענען, ס'איז זייער טיף אז ער זאל עס דערהערן, די די צורה ווי אזוי ער זאל פונה זיין, זאל זיין אויף אזא סארט אופן, ער זאל רעדן צו די רבונו של עולם אזוי, ער זאל האבן די ריכטיגע די ריכטיגע הרגשים בשעת וואס ער דאווענט, דעמאלטס קען א מענטש דערהערן א אינטערעסאנטע זאך. ער דערהערט אז באמת איינמאל ער האט עס יא דערהערט, איינמאל א מענטש האט עס געכאפט, איז דעמאלטס ווערט פארענטפערט אסאך קשיות וואס ער האט געהאט. ווען ווען א מענטש האט באקומען א תשובה, מען נוצט אלעמאל די זעלבע סארט דוגמאות, ווען א מענטש לערנט א סוגיא און ס'איז דא אסאך קשיות, די קשיא, יענע קשיא, ער האט אסאך קשיות. איינמאל ער האט דעם ריכטיגן דערהער, דער אייבערשטער איז חונן לאדם דעת און האט געכאפט א פינטל, ווערט אלץ מסודר, ווען דער אמת הייבט אן שיינען, פארשטייט ער שוין אלעס. ווען ער פארשטייט אלעס, איז די פשט איז אלע קשיות ענדיגן זיך. דאס הייסט, מען פארמאכט, מען פארמאכט נאך א פרק. ס'איז אזוי ווי א מענטש, זייער אסאך מאל אין מענטשנ'ס לעבן, איז א מענטש האט אסאך ספיקות וואס ער לאזט עס אפן. ס'איז אזוי ווי א אפענע ספר אויפן טיש, פרעגט אים ס'איז דא דא הונדרעט ספרים אויפן טיש, מאכסט און איך קען נישט ווייל איך האלט אינמיטן, איך האלט אינמיטן, ביי א מענטשנ'ס קאפ איז דא אזוי, האלט אינמיטן טויזנט זאכן, מארגן, פרעג מיר מארגן וועגן דעם, איך וועל זען, ווייל ער ווייסט טאקע נישט, ער ווייסט נישט, ווען א מענטש האט אמאל עפעס אזא מין גוטן דערהער אין עבודת השם, איז ס'מאכט סדר אין צען זאכן, אה, אזוי אזוי, יענע זאך, ניין, איך האב א קלארע תשובה, ער רופט צוריק יענעם, ניין, איך וויל נישט, בשום אופן נישט. אזוי, ער האט עס דערהערט, פארמאכט, פארטיג. אמאל איז א שידוך וואס ס'ווארט און ער מוטשעט דער שדכן זאגט, יענער צד וויל וויסן, אויב ניין איז ניין, יא צו ניין, איך ווייס נישט. עס איז גוט אז דאס קען ער פארמאכן יענעם ענין, אקעי פארמאכט, געענדיגט מיט דעם, געענדיגט מיט דעם. און איין דערהער קען מסדר זיין אסאך זאכן, יעצט איז ער ער איז א פרייע פויגל יעצט, ער ער שלעפט שוין נישט מיט די אלע פעקלעך מיט דעם איין דערהער. ווען א מענטש האט א ריכטיגע דערהער, דאס איז די גרעסטע גאולה וואס א מענטש קען האבן. דאס איז די גרעסטע גאולה וואס א מענטש קען האבן. ווען א מענטש האט א ריכטיגע דערהער. נישט אז ער האט געהערט, נאר ער האט דערהערט. דאס הייסט, ס'איז דא א הבנה וואס האט אריינגעקראכן בעמקי נפשו, עד כדי אז ס'איז אזוי שטארק און אזוי בהיר ביי אים, אזוי קלאר ביי אים, אז ער קען נישט טון אנדערש ווי די הבנה וואס ער האט געהאט, ס'איז משפיע אויף אים אז זיין כלי המעשה זענען נישט מצליח, ער קען נישט יעצט מאכן אנדערש ווי דער זאך וואס ער האט דערהערט, ווייל ער האט עס דערהערט אזוי שטארק, דאס איז דעת ארבעט אויף אזא סארט אופן, ס'איז מקשר זיין זיין מעשה זיין מחשבה, ס'איז אריין יעצט א הבנה ביי אים אזוי טיף אז זיינע פינגער זענען משועבד צו די צו די הבנה, דעמאלטס איז א מענטש נגאל געווארן פון א צרה, דאס איז די היפך פון א מיצר וואס א מענטש האט. אלע מצרים וואס א מענטש האט איז ווייל ס'פעלט אים בהירות אין אמונה, ס'פעלט אים בהירות אין עבודת השם, אין אלע מיני ספיקות, אלע מיני זאכן, אפילו ווען ער טוט שוין יא די ריכטיגע זאך, האט אלע מיני, האלט זיך אין איין ספק אין זאך, האט נישט קיין קלארקייט אין דעם, און ס'ווערט געבויט אסאך אסאך זאכן, אסאך אסאך פראבלעמען. יעצט, א מענטש, מיר ווייסן שוין, מ'האט גע'חזר'ט דער זאך אן א שיעור מאל, אז אלע פראבלעמען וואס א מענטש האט, די פראבלעם איז נישט פון אינדרויסן, די פראבלעם איז נישט די מצב ארום און ארום, דער פראבלעם איז ווי אזוי דער מענטש נעמט דאס אן, דאס איז די פראבלעם, און וויבאלד ער נעמט עס אן נישט ריכטיג איז ער בצער. ווען א מענטש ווייסט ווי צו אננעמען א זאך 100%, א דרגה פון קבלת יסורים באהבה מיט מיט, כ'ווייס נישט צו מ'קען ארויסזאגן פון די מויל די ווארט 100%, די פשט איז ווען א מענטש קען מקבל זיין יסורים באהבה אז ס'איז לגמרי לגמרי, איז דעמאלס האט נישט א מענטש א פראבלעם. ס'איז נישט דא, ס'ווערט בטל ומבוטל, ווי די באוואוסטע מעשה וואס דער מגיד האט געשיקט דער רבי ר' שמעלקע מיט די הפלאות זיי זאלן, זיי האבן געפרעגט ווי מ'קען ווי מ'קען פארשטיין די משנה פון חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, ווי קען מען צוקומען צו אזא דרגה, האט ער זיי געשיקט צו דער רבי ר' זישע, זיי האבן געטראפן דער רבי ר' זישע אונטערן אויוון, צוריסענע בגדים אן קיין עסן, און זיי האבן אים געפרעגט האט ער געזאגט אז ער קען נישט ענטפערן אויף זייערע שאלה ווייל ער האט נישט קיינמאל נישט מרגיש געווען דעם ענין פון רעה, קען ער נישט זאגן ווי אזוי חייב אדם לברך על הרעה, און זיי האבן געזען א נייע דערהער אין דער משנה, אז טאקע אויב דו ווילסט צוגיין מיט חייב אדם לברך על הרעה וועסטו טאקע נישט קענען, ווייל דער גרעסטער ראש ישיבה וואס איז דא אויף דעם סוגיא זאגט אז ער קען אויך נישט. דאס די מגיד האט זיי געזאגט. דער מגיד איז דאך געווען אין נגלה מיט אלעס, דער רבי שמעלקע דאפלא, מ'רעדט דא וועגן די גדולי עולם, די גרעסטע עילויים, כל התורה כולה איז געווען אפן פאר זיי, זיי זענען געגאנגען צו צו זייער רבי, געגאנגען צו ראש ישיבה פון פון די דור, צו פרעגן דער שאלה, ער האט זיי געשיקט צו נאך א גרעסערע ראש ישיבה, ער האט זיי געשיקט צו רבי ר' זישע, און וואס האט דער רבי זישע געזאגט? דער רבי זישע האט געזאגט אזוי, ס'איז נישט דא קיין מהלך אז א מענטש קען מקבל זיין בשמחה רעה כשם שמברך על הטובה, ס'איז נישט דא, ס'איז דא א אנדערע מהלך, דער אנדערע מהלך איז ווען דער מענטש האט האט באמת דערהערט, ער זאגט אזוי, דער אייבערשטער האט מיר נישט מנסה געווען, איך קען נישט אריינרעדן, איך קען נישט אייך אייך מחזק זיין, ווייל מיר האט דער אייבערשטער נישט געשיקט קיין נסיונות, ווי קען איך, מען קען נישט דן זיין א מענטש עד שיגיע למקומו, ווייל ווייל א מענטש האט דערהערט, רבי ר' זישע האט דערהערט אז דער אייבערשטער איז מיטיב מיט אים, און פשט איז אז דער אייבערשטער נעמט אים, מאכט אים נענטער צו אים און נענטער צו אים, און ס'ווערט דאך בעסער און בעסער די קרבת אלקים, ער איז ארויסגעגאנגען פון דעם כלים פון די קרבת אלקים רבי ר' זישע, ווען דער מגיד האט געזאגט תורה, האט רבי ר' זישע האט מען אים געדארפט ארויסנעמען פון די צימער, ער האט געמאכט אזעלכע קולות פון די הרגשים וואס ער האט געהאט פון די קרבת אלקים, ווען דער מגיד האט געזאגט תורה, אז רבי ר' זישע האט געדארפט זיין אינדרויסן פון בית מדרש, עד כדי כך, ער האט אלץ משיג געווען אליינס, ער האט געוואוסט וואס דער מגיד האט געזאגט אן אן די אותיות. און ער האט נישט געקענט זיך האלטן אין די ראמען, ער האט געהאט אזא טוב אז עס איז אים געווען גוט, די אלטע כללים, די באוואוסטע כללים, אז די מצח איז דא אינעווייניג, ווען דער מענטש וועט האבן א אמת'ע דערהער, ווי לאנג דער מענטש פרעגט די אלע קשיות די אלע זאכן, ער איז נאך אין די מיצר, ער איז נאך אין די מיצר, די אלע מאל מען הערט די אויסשפראך פון מענטשן, איך ווייס, נאכאמאל, איך גלייב אז אזוי און אזוי און אזוי, אבער. און נאכדעם גייט די אלע זאכן, וואס די פשט? אז ס'איז נישט געווען יענער דעת, יענער דעת איז נישט געווען, ס'איז געווען ערגעץ וואו אין דעם ערשטן חלק פון דעם מח, אפשר אין די צווייטע חלק פון דעם מח, אבער נישט דער דעת וואס נעמט איבער די אלע הרגשים פון דעם מענטשן אז ער זעט נישט קיין שום אנדערע זאך. ווען ער זאל עס יא האבן האט ער דאך א אמת'ע גאולה, און ווען א מענטש האט א אמת'ע גאולה, שפעטער פון אינדרויסן איז אויך דא, גראדע די אינדרויסנדיגע זאכן ווערן אויך מסודר, ווייל דער פשט איז ס'האט שוין נישט קיין סיבה, ער איז שוין צוגעקומען צו דער תכלית. ווען אידן דאווענען, און דא קומען מיר צו צו א מורא'דיגע נקודה, אידן זענען געווען אין מצרים זיי האבן געדאווענט, דער יעדער יעדער דאווענען איז נאך א קשיא, ואם תאמר, פארוואס האט מיר דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין אזא סארט מצב, איך קען נישט פארשטיין, תימה גדולה, אזוי ווי תוס' פרעגט, תימה, מה ענין יענקל ומשה בחובות, ווי קומט איך זאל זיין אין חובות, פארוואס קען איך נישט טון קיין שידוכים מיט מיינע טעכטער, ער פרעגט א קשיא. און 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 ער האלט א סידור ווען ער פרעגט יענע קשיא, און ער פרעגט די רבונו של עולם, למה, פארוואס האט דער אייבערשטער מיר מנסה געווען אזא סארט זאך, איך דאווען און איך גלייב און איך איך דאנק יא איך דאנק נישט, ער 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 איז נאך מסובך, ער איז דאך, ס'איז ס'איז אזא תפילה שלא בכוונה, תפילה שלא בכוונה, נו נו, יעצט אבער ס'ליגט אין דעם אין דעם שורש, ווען א מענטש לערנט א סוגיא און ער פרעגט תוס' קשיא, אפילו ווען ער ס'איז אויך ס'הייסט א תוס' קשיא. איך זאג נישט יעדע נארישקייט וואס א מענטש האט, אבער ס'פשט איז, ווען דער מענטש האט אבער געדאווענט צוליב זיין קשיא, און דו ווייסט וואס איז געשען ווען א מענטש האט געדאווענט צוליב זיין קשיא, ער האט געגאנגען צו דער אייבערשטער, אבער ער האט געהאט א זאך, עס איז געווען תוס' קשיא, פשט איז ס'איז דא א כח, ס'בלייבט, דערווייל איז דאס שווער, אם ירצה השם מ'וועט לערנען סוף די סוגיא, וועט מען צוריק קומען צו די קשיא. נאכדעם האט ער נאכאמאל געדאווענט און נאכאמאל געדאווענט, דער אור החיים הקדוש זאגט די ווערטער אז זיי האבן געדאווענט אין מצרים און געדאווענט, אבער ס'איז נאכנישט געווען די ריכטיגע תפילה. ווען א מענטש האט דערהערט, ער האט דערהערט וואס דער אייבערשטער נעמט אים ארום און העלפט אים און איז אים מסדר בהשגחה פרטית מדוקדקת, יעדע פראבלעם, יעדע שווערקייט, יעדע יעדער ענין, און דער אייבערשטער נעמט אים ארום מיט דעם, און וואס איז געשען איז, אז דער דערהער איז נקלט געווארן בליבו. ווען דער דערהער ווערט נקלט בליבו פון א מענטשן, ווערט פארענטפערט אלע קשיות. יעצט קען ארויפגיין דיינע אלע תפילות. אלע דיינע תפילות ווערט יעצט פארענטפערט, ווייל די פשט איז אזוי, ס'איז געווען דארטן עפעס, אבער ס'איז געפעלט די בהירות אין יענעם תפילה, ס'האט געפעלט דעם דעם דביקות אין יענעם תפילה, אבער יעצט פארשטייסטו שוין. יעצט אויב אזוי ווערט פארענטפערט למפרע, זדונות נעשו זכויות, איז די פשט איז, דו האסט געפאטשקעט ארום א ענין פון א תענוג, און האסט עס געטון נישט ריכטיג. דו האסט געוואלט זייער זייער שטארק עפעס, און האסט עס געטון אויף די נישט ריכטיגע אופן. בסדר, ס'ווארט, יעדע זאך ווארט. שפעטער ווערט אלעס נתעלה, בפעם אחת ווערט אלעס נתעלה. די זעלבע זאך איז אין תורה. ס'איז גראדע זייער וויכטיג אויף א מציאות'דיגע אופן, א מענטש לעולם ילמד אדם תורה שלא לשמה, ווען א מענטש לערנט תורה לשמה דערהערט ער, ער הייבט אן כאפן אז די פשט איז, ווי ווי קען זיין כ'האב גענוצט די תורה פאר פאר שטות, פאר נארישקייט, צו האבן עפעס א א ארבעט, איך זאל מאכן פרנסה, זיין עפעס א משיב ערגעץ, אויף דעם לערן איך תורה? אויף דעם זיך קענען אנגעבן צו זיין צו זיין א מגיד שיעור, צו קענען איבערזאגן ריכטיג עפעס א לומדות, אויף דעם? תורה איז דאך אסאך העכער, ווען ער דערהערט דאס און ער לערנט תורה לשמה, איז. אפילו דעמאלטס האט ער געלערנט תורה שלא לשמה, אבער ער איז די זעלבע מענטש און ס'ווערט נתגלה למפרע, ער הייבט אן כאפן, ער האט בושה פארוואס האט ער געלערנט תורה אויף א אנדערע סארט אופן, אויב ער לערנט טאקע תורה לשמה. ווען ער לערנט תורה לשמה שעמט ער זיך מיט זיין פריערדיגע תורה. צדיקים האבן געקענט פארברענען א ספר פון וואס איז געווען פון אמאל. אדרבה, דאס אליינס אויב אזוי האט מעלה געווען יענע תורה. דאס אליינס איז מעלה יענע תורה. ווייל יעצט די פשט איז, אה! האסטו געכאפט וואס מ'דארף כאפן. שטעל זיך פאר איינער קומט צו א מלך, און איינער האט נישט געכאפט אז יענער איז דער מלך, ער האט נישט, איז איז ער גערעדט מיט אים היימיש געשמאק פארברענגט, און ער האט אים אפילו געטשעפעט אביסל דאס, אבער גארנישט געמיינט. שפעטער האט ער געהערט אז יענער איז א מלך, ער קומט צוריק און ער האט, ער בעט זיך איבער און אהין און אהער, כל מיני זאכן. ווען ער בעט זיך איבער דעמאלס, ווען ער האט דערהערט, דעמאלס ווערט נתעלה, יעצט ווערט נתכפר דעם עוון וואס איז געווען פארדעם. פון פון דעם המלך וואס מ'זאגט ראש השנה, ווערט נתעלה די אלע מלך וואס האט עס געזאגט א גאנץ יאר האט נישט געכאפט וואס הייסט א מלך. דאס איז די תירוץ אויף די קשיא, אי מלכא אנא, איז אויב אזוי ביז יעצט ביסטו נישט געקומען, פשט איז איך האב נישט דערהערט ביז יעצט, אבער יעצט האב איך יא געהערט. ווען א מענטש דערהערט יעצט, דרייט דאס איבער, ס'דרייט איבער די אנדערע זאכן. שטייט אין זוהר, פארדעם שטייט אין מדרש, אז די תפילה וואס זיי האבן געדאווענט ביים סוף, וואס איז דאך געווען ותעל שועתם, איז געווען א ותעל שועתם, דאס דאס מיישב געווען יעצט בלב דער זאך, יעצט אלץ ווערט נתעלה. איז אויב אזוי שטייט שטייט א מורא'דיגע זאך, די צדיקים ברענגען א מורא'דיגע זאך וואס אלע ספרים שטייט דאס, אז לעתיד, עס שטייט אין זוהר הקדוש, אלעס גייט קומען לידי תיקון, יעדער איד וועט קומען צו זיין שלימות און וועט נישט האבן קיין מום, א לשון פון די זוהר הקדוש, היינט איז דא בעלי מומין, ס'וועט נישט זיין קיין בעלי מומין, דאס הייסט די גרעסטע עבירות, די שרעקליכסטע זאכן, די מערסטע לא ידח ממנו נידח, צדיקים האבן געטייטשט אפילו, שטייט צוויי מאל ידח נידח, די אפילו די נידחים שבנידחים, קיינער וועט נישט פארפאלן ווערן, קיינער נישט, ווי אזוי קען זיין אזא זאך? באחרית הימים, באחרית הימים וועט אלץ, וועט מען אלעס פארשטיין, מען וועט אלעס קענען פארשטיין, ווען מען וועט אלעס פארשטיין וועט אלעס ווערן פארענטפערט, ווען אלעס וועט ווערן פארענטפערט איז די פשט אז אלעס ווערט נתעלה, דאס איז דעם עומק פונעם זאך. יעצט אויף אונזער שפראך ווען מען האלט פאר פסח מ'וויל דערהערן וואס איז דער דערהער פון פסח, לאמיר עס רעדן אויף דעם שפראך. מ'האט כמה פעמים גערעדט וועגן די קשיא אז אויב אלעס איז בסדר, און אויב ווען א מענטש איז אין א צרה דארף ער דאנקען די רבונו של עולם, אז אויב אזוי ווען א איד איז אין מצרים, יא וואלט ער געדארפט דארף דאנקען די רבונו של עולם. יא, ס'איז נישט פשט איז אז אז ס'איז דא, ס'איז קיינמאל נישטא קיין פראבלעם, ס'איז קיין פראבלעם קיינמאל נישט דא. וואס איז די פשט? ווען א מענטש איז אינעווייניג אין דעם גלות, ווען ער איז אינעווייניג אין דעם גלות פעלט אים יענע אחרית הימים. די תפילות זיינע זענען, ווען דער אור החיים הקדוש זאגט אז זיי האבן געדאווענט שלא לשמה, זיי האבן געדאווענט און זיי האבן נישט געדאווענט פאר די ריכטיגע תכלית, דאס איז א פועל יוצא פון גלות. גלות מאכט אז א מענטש זעט זאכן חושך'דיג, ער זעט זאכן עולם הזה'דיג, איז אויב אזוי זאגט ער, מיט מיינע פליישיגע אויגן איז דאס דער מציאות, דאווענט ער אויף זיינע פליישיגע אויגן. אין יעדע ספר שטייט אז ווען א מענטש דאווענט שמונה עשרה רפאנו, דארף ער דאווענען אז דער שורש אין הימל פון רפואה זאל קומען, זאל נשלם ווערן, און אויף דעם דארף ער דאווענען. ער זאל נישט דאווענען אויף די ענין פון רפואה דא. ער זאל דאווענען נאר וואס? אויב א מענטש האט חולה בתוך ביתו, איז א מענטש זעט אז מיט פראבלעם איז חולה בתוך ביתו, ער קוקט עס אן אויף אזא סארט אופן. אבער ער קוקט עס נאר אויף אזא סארט אופן ווייל ער איז אין גלות. ווען ער וואלט נישט געווען אין גלות וואלט ער עס קיינמאל נישט אנגעקוקט אזוי. שטייט אין די ספרים אז באחרית הימים אלע עבודות וואס א מענטש האט געטון וואס איז נישט געווען שלימות'דיג, ער האט געהאט נישט קיין שלימות'דיגע דאווענען, ס'איז נישט קיין שלימות'דיגע מצוות, אלעס איז געווען נישט מושלם, כאפ אריין מצוות אפילו עס איז נישט, דו כאפ אריין מצוות אפילו עס איז נישט שלימות'דיגע זאכן, פארוואס? ווייל שפעטער וועט אלעס ווערן נשלם, ווייל דער אייבערשטער איז מעיד, דער אייבערשטער זאגט איך ווייס פארוואס ס'איז נישט געווען שלם, ס'איז נישט געווען שלם וויבאלד אז איר זענט געווען אין גלות, האט איר עס געטון אויף א גלות'דיגע סארט אופן, איר האט געטון אויף א גלות, אבער שפעטער וועט ווען די תשובה וועט קומען, וועט די תשובה קומען אויף די גאנצע זאך, אלעס וועט נתברר ווערן. דאס איז וואס איז געשען אין מצרים, אז די מצרים זענען זייער לאנג, אבער שפעטער האבן זיי געזען בחוש, אליינס מיטגעהאלטן, אז זיי האבן מיטגענומען פון דעם גלות, אלעס פון דעם גלות. ווען ס'שטייט אין ספרים אז זיי האבן מיטגענומען די ניצוצות פון מצרים, וינצלו את מצרים, ס'איז געבליבן אזוי ווי מצודה שאין בה דגן, אזוי ווי מצולה שאין בה דגים, ס'איז געבליבן ליידיג מצרים, מ'גייט שוין נישט, מ'האט אלץ מיטגענומען פון מצרים, אלע אלע קדושה, און געגאנגען פון דארטן. ס'איז נישט נאר א זייטיגע זאך, ניצוצות הקדושה וואס מ'האט געדארפט מעלה זענען געווען דארט און מ'האט עס מיטגענומען. דאס די טייטש פון דעם איז, אז יעדע איינציגסטע מאל א מענטש איז אין גלות, איז ער זיין ער פארשטייט אז יעצט אין גלות. גייט ער דורך מצבים, עניינים, פראבלעמען, וואס ער זעט נישט אז יעדער זדונות דאס איז זכויות, ער זעט נישט אז יעדער פראבלעם איז א פתח פאר א אור, און ער איז חווה מיט דעם צורת הצער שבו, ער מאכט מיט דער זאך דעם חלק הצער, אבער ווען ס'וועט קומען א גאולה וועט ער זען און ער וועט מיטהאלטן אז דער צער האט געברענגט, נאר דאס האט געקענט ברענגען קבלת התורה, נאר דאס האט געקענט ברענגען א קריעת ים סוף, נאר דאס האט געקענט ברענגען זה קלי ואנוהו, ער וועט עס אליינס דערהערן. וואס מער א מענטש פרובירט זיך חזר'ן די זאכן ווען ער איז אין זיין מצוקה, פראוועט ער גאולה בתוך זיין גלות, דאס איז וואס ער טוט, ער זאגט אזוי, איך ווייס דאך אז איין טאג וועל איך עס זען, איז אויב אזוי, איך לערן שוין יעצט יענער סוגיא, איך לערן שוין יעצט יענעם נקודה, ער כאפט דער נקודה, און דעמאלטס איז ער איז ער מעלה די אלע זאכן, ער שלעפט מיט אלע תורה, ער שלעפט, ער גייט אלץ מיטשלעפן, ער גייט אלעס אלעס גייט גייט ער מיטשלעפן, יעצט ווען מיר פראווען פסח ביינאכט א סדר, מיר פראווען א, מיר גייען אריין אין די מצב, איז איינע פון די גרויסע יסודות אין די סדר נאכט, איז די מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ניין ניין מתחיל מתחיל בגנות ומסיים בשבח, ער דארף רעדן מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, ער דארף רעדן אז עבדים היינו בפרעה מצרים, ער מוז עסן מרור, א גאנצע חלק פון דעם סדר איז אז מ'זאל רעדן וועגן דעם חלק וואס וואס איז געווען אין מצרים, ווייל דו דארפסט דו דארפסט דערהערן, דו דארפסט ארויסנעמען וואס דאס איז גלות, ווייל אנישט וועסט זיך נישט קענען פארשטיין וואס איז גאולה, וועסט זיך נישט קענען פארשטיין וואס איז גאולה, גאולה מיינט נישט אז מען ווערט פטור פון א גלות, גאולה מיינט אז ס'עפנט זיך אויף דער אור וואס איז געווען אין יענעם גלות, דאס איז די מהות וואס הייסט וואס הייסט גאולה, דו עפנסט דאס אויף און דו טרעפסט די אור וואס איז דא אינעווייניג אין דעם צרה, דו טרעפסט דעם דעם געוואלדיגן טובה וואס איז דא אין דעם מצב, דאס הייסט גאולה, דער דערהער, דאס הייסט גאולה, ווען א מענטש האט יענעם דערהער ווערט ער מורא'דיג מורא'דיג נגאל, ס'איז א ס'איז א מורא'דיגע שייכות מיט די אייבערשטער, ס'איז אמת'ע תורה ווען א מענטש דערהערט דער זאך בעומק. א מענטש איז נצטווה געווארן אז א מענטש זאל חזר'ן די יסודות פסח ביינאכט ביי סיפור יציאת מצרים, כדי ער זאל קענען אריינגיין אין דעם מצב פון דעם גלות, ער זאל קענען אריינגיין אין דעם שעבוד, ער זאל מרגיש זיין בטעמו טעם מרור, בלע מרור לא יצא, אז דו וועסט עס נישט מרגיש זיין, האסט נישט דערהערט די גאנצע מעשה. א מענטש וויל. ער זאל בכלל נישט דורכגיין דעם גלות, לאמיר אנקומען צו די מצב פון די גאולה אן דורכגיין דעם גלות, אויב אזוי וועט עס נישט קענען הייסן גאולה, דו גייסט שטיין פאר אלעס גייסטו שטיין, די סדר פון א מענטשן אין גלות, אזוי שטייט אין די סדר פון גלות איז אז א מענטש קלייבט זיך אן זאכן, ער קלייבט זיך אן זאכן, ער קלייבט זיך אן, אזוי ווי מען האט געזאגט, מען האט אסאך מאל גערעדט וועגן דעם משל, ווען א מענטש האט א טעות, ער איז א מלמד פופצן יאר, די ערשטע צוויי יאר, איז רחמנות אויף ווער עס איז געווען דארטן אין כיתה, ס'איז נישט דא קיין טעות וואס ער האט נישט געמאכט, און דאס האט נישט נישט נאר די עלטערן האבן אים נאכגעשריגן, און נישט נאר די קינדער האבן אים פיינט געהאט, נאר ער איז געווען רגיל אין דעם אין דעם חדר וואס דער מנהל האט אים אריינגערופן איינמאל א וואך און אים געזאגט, אביסל אביסל שכל, מען טוט נישט אזעלכע זאכן, וואס האסטו געמיינט? וואו וועסטו אנקומען מיט די סארט התנהגות? אזוי איז געווען, אזוי איז געווען, אבער יעצט איז ער א מלמד מיט פופצן יאר ניסיון, יעצט איז ער א מלמד וואס האט פופצן יאר עקספיריענס, פשט איז ער שוין געווען, ער קען אלע זאכן, די אלע טעותים נעמט ער דאך מיט, די אלע טעותים איז א חלק פון זיין פופצן יאר ניסיון, מען וויל נעמען א מנהל ער זאל פירן א גאנצע פאבריק, זאגט מען די ערשטע זאך וויל איך וויסן איינער וואס וואס ער איז שוין געווען א מנהל מינימום פינף יאר אין עפעס א פאבריק, פארוואס? פארוואס? ווייל איך וויל דיינע טעותים, איך וויל וויסן א מענטש וואס ברענגט מיט די אלע טעותים וואס ער האט געלערנט, ער זאל קומען מיט דעם, איך וויל נישט האבן איינער וואס וואס האט נישט גארנישט קיין טעותים געמאכט אין זיין לעבן, אויב אזוי גייסטו אלעס אויספרובירן די ערשטע מאל, ווען א מענטש ענדיגט א גלות, ער נעמט נישט נאר מיט אויב דו האסט דערהערט, דו שלעפסט מיט אלע טענות וואס דו האסט וואס דו האסט געהאט אויף די רבונו של עולם אינמיטן, אויב דו וועסט האבן דעם דעם הערן אמונה נאכדעם, וועט נתעלה ווערן אלע פראבלעמען וואס דו האסט געהאט אין אמונה, דו דו וועסט פארענטפערן די זאכן יעצט, איז די פשט אזוי, נישט דאס, יתרו איז געקומען, ער האט געזאגט ער האט אויספרובירט אלע עבודה זרות, מנשה מלך ישראל ווען ער האט ווען ער האט געדאווענט ער האט געדאווענט פאר יעדע עבודה זרה, ער האט געדאווענט פאר יעדע עבודה זרה האט ער געדאווענט, ער האט אונז אויסגעלערנט תפילה אז אפילו אזא סארט מענטש, און נאכדעם איז געקומען די עמלק און מ'האט נישט דוחה געווען זיין תפילה, פארוואס האט מען עס נישט דוחה געווען? ווייל יעצט, יעצט הייסט געדאווענט, יעצט איז די פשט אז יעצט דאווענסטו, ווען א מענטש איז מתחיל בגנות, די מחלוקת רב און שמואל צו מתחיל בגנות הייסט עבדים היינו, מען רעדט וועגן דעם שעבוד הגוף, צו מען רעדט וועגן מתחילה עובדי עבודה זרה. מיר זענען מקיים ביידע, ווייל מען קען נישט נאר זיך רעדן וועגן די פראבלעם וואס מיר האבן געהאט אין גלות. א גשמיות'דיגע פראבלעם, ניין, די גאולה וואס מען גייט באלד אויספירן ברוך אתה ה' גאל ישראל, מוז מיטשלעפן מיט זיך דעם מתחילה עובד עבודה זרה היו אבותינו, איך בין נגאל געווארן זדונות איז געווארן נעשו זכויות, א מענטש, א מענטש וויפיל עגמת נפש האט א מענטש ווען ער געפינט זיך אין א צרה און ער האט עגמת נפש אז ער איז נישט גענוג מחוזק, ער רייסט זיך פארוואס האב איך נישט גענוג אמונה? פארוואס בין איך אזוי צעבראכן? ווען כאטש איך וואלט עפעס אפשר פארדינט פון דעם צרה ווען איך וואלט כאטש מיטגעגאנגען. ער זאגט אזוי, זייער אסאך מענטשן טוט זייער זייער, עס איז די טיפסטע צער, ווייל ער שפירט, אויב אזוי האב איך גארנישט פון דעם, איך שטייג נישט פון דעם, איך האב, איך נעם נישט ארויס פון דעם וואס ס'קען ארויסקומען פון דעם. א גרויסע, א גרויסע טעות. דערווייל, דערווייל האסטו, דו גייסט מיטשלעפן אלע דיינע טענות, נישט נאר איין טאג וועט דער אייבערשטער דיר העלפן אז דו וועסט האבן דעת, ניין ניין בכלל נישט, דו גייסט קענען זאגן איך האב געדינט אלע עבודה זרות, אזוי ווי איך זאג עס איבער דא, איך האב געהערט פון פון א איד, ער האט געזאגט אז ער האט זיך גענומען אביסל ארבעטן מיט מיט קרבת אלוקים מיט רבונו של עולם מיט אביסל אמונה, זאגט ער, איך האב שוין פרובירט יעדן סגולה וואס איז נאר דא, אלע עבודה זרות האב איך געדינט, אזוי איך זאג זיין אויסשפראך וואס ער האט געזאגט, און יעצט דין איך די רבונו של עולם, איך בין געקומען, דער אייבערשטער וויל אזוי, וויל איך מיטגיין מיט די רבונו של עולם, דער מענטש איז סאך שטערקער, סאך, דאס הייסט גאולה. א גאולה פון מצרים שלעפט מיט אלע תפילות וואס זענען נישט געווען בסדר, א תורה לשמה איז א גאולה, ווי לערנט א מענטש תורה לשמה? קענסט מיר מסביר זיין? מען צינדט עפעס אן? ווי מאכט מען דאס? ס'איז א דערהער, דאס איז די פשט, ווען מען דארף אביסל קדושה אויף דעם, מען דארף אסאך טרערן אז א מענטש זאל תשובה טון, ס'איז א דערהער, ווען דו וועסט דערהערן ווי ווי קליין דו ביסט און ווי גרויס דער רבונו של עולם איז, און אז דו ביסט זוכה צו זאגן די הייליגע אותיות פון דיין מויל, אז ס'מאכט זיך עפעס א גוטן זמן, און צדיקים האבן געוואוסט, ס'איז נישט אזא לייכטע זאך, אפילו א מענטש האט שוין טועם געווען תורה לשמה, נישט יעדן טאג איז דאס, ס'דארף זיין, דארף זיין ערגעץ וואו אין א דערהויבענע מצב אז עס איז א דערהער, דער דערהער, אוי איז דאס א גאולה, ס'איז א מורא'דיגע גאולה, ער שלעפט מיט תורה שלא לשמה, ער שלעפט מיט אלע טעותים דיינע, זאג נישט אז ס'איז גארנישט, ס'איז זדונות נעשו זכויות, זיי נישט מוותר, זיי נישט מוותר אויף קיין איין עבירה, צדיקים האבן געזאגט, זיי זענען נישט מוותר אויף קיין איין עבירה. פשט איז נאכדעם וואס זדונות נעשו זכויות נעמסטו אלעס מיט, דאס איז א גאולה, דאס דאס איז גראב געלט, פשט איז אזוי, ער גייט נישט יעצט קומען ביים סוף, און ביים סוף איז ער געהאלפן געווארן, אזוי ווי מ'זאגט אויף א מענטש, זיך געמוטשעט פופצן יאר, צוואנציג יאר, און נאכדעם האט אים דער אייבערשטער געהאלפן, אז ער האט זיך געהאלפן, שכוח, און וואס איז מיט די פופצן יאר? ניין ניין ניין, ס'גייט נישט אזוי, יעדן ערליכע איד, מ'הערט דער זאך פון צענדליגע מענטשן, הונדערטער מענטשן, יעדע שטיקל ערליכע איד זאגט, אבער איך בין נישט מוותר אויף די פינף יאר וואס איך האב זיך געמוטשעט אויף קינדער, נע נע דאס גיב איך נישט אוועק אויף קיין שום געלט, איך בין נישט מוותר אויף די יארן וואס איך האב געווארט אויף א ישועה, נע נע אויף דעם בין איך נישט מוותר, וואס הייסט איך נעם עס מיט? פשוט פשט, דאס זאגן מיר ביינאכט, מיר פארשטייען אז יעדע צרה איז א גלות, און יעדע גלות האט א גאולה, און די גאולה וועט מיטשלעפן אפילו די עובדי עבודה זרה וואס איז געווען אינמיטן. אפילו דער חלק וועט עס מיטשלעפן, ווייל דער גאולה איז דער דערהער, און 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 ער חזר'ט עס, דאס דארף מען חזר'ן פאר זיך, דאס דארף מען חזר'ן פאר די קינדער, מען דארף דערציילן די מעשה פון אנהויב ביזן סוף, מען דארף דערציילן די מעשה מיט מיט דעם מרור שבו, מען דארף אסאך טרערן אז מען זאל האבן די ריכטיגע דערהערן, אז מען זאל קענען מיט די ריכטיגע דערהערן צוקומען וואו מען דארף צוקומען. כשר'ן לעכטיגן יום טוב. גייט עס אויף שבת?